தமிழர் HD கனடாவின் இன்றைய முக்கிய செய்திகள். இலங்கை செய்திகள். அண்மையில் ஸ்வீடனில் குரான் எரிக்கப்பட்டதை கண்டித்துள்ள ஜனாதிபதி ரணில் விக்ரமசிங்க இது வழிபாட்டு சுதந்திரத்தை மீறுவதாக குறிப்பிட்டுள்ளார். அத்துடன் ஜெனீவாவில் உள்ள மனித உரிமைகள் பேரவை இவ்விடயத்தில் மௌனம் காப்பது ஏனென்றும் கேள்வி எழுப்பியுள்ளார். அழுத்தங்களுக்கு அடிபணிந்து இதை கருத்து சுதந்திரம் என மனித உரிமைகள் பேரவை அறிவித்தால் உலகளாவிய தெற்கு மற்றும் மேற்கத்திய மதிப்பு அமைப்புகளுக்கு இடையே பிளவு ஏற்படும் என்றும் அவர் எச்சரித்துள்ளார். எனவே இந்த சம்பவத்தை கருத்து சுதந்திர செயலாக கருத முடியாது என அவர் மேலும் தெரிவித்துள்ளார். பெரும்பாலான மக்கள் இதை மதத்தின் மீதான தாக்குதலாக கருதுகின்றனர். ஆனால் இந்த செயலை ஆதரித்த சில மேற்கத்திய நாடுகள் கருத்து சுதந்திரத்தின் துறைகளை விரிவுபடுத்த முயற்சிப்பதாக ரணில் விக்ரமசிங்க சுட்டிக்காட்டியுள்ளார். முன்னாள் ஜனாதிபதி மஹிந்த ராஜபக்சவிற்கும் ஐக்கிய நாடுகள் சபையின் முன்னாள் செயலாளர் நாயகம் பான் கி மூனுக்கும் இடையில் நிறைவேற்றப்பட்ட கடப்பாடுகளை இலங்கை நிறைவேற்ற தவறியுள்ளதை ஏற்றுக்கொண்ட ஜனாதிபதி சர்வதேச கடமைகளை நிறைவேற்றுவதை உறுதி செய்வதற்கான தனது உறுதிப்பாட்டை மீண்டும் வலியுறுத்தியுள்ளார். இந்த விவகாரத்தை பொதுநலவாய செயலாளர் நாயகத்திடம் எழுப்புமாறு வெளிவிவகார அமைச்சுக்கு அறிவித்துள்ளதாகவும் உலகளாவிய ரீதியில் மனித உரிமைகளை உறுதி செய்வதில் பொதுநலவாய அமைப்பு பங்கு வகிக்க வேண்டும் எனவும் ரணில் விக்ரமசிங்க வலியுறுத்தியுள்ளார். අධිකරණ සංකීර්ණයක් ඉතාමත්ම එහෙත් අපි මොහොමඩ් සපාන් මලතුමාද මෙම ස්ථානයක ප්‍රාපත් ජනාධිපති කැන් කැෂ්මීර් මෙතුමා අපි ජමාතුර අවිතරී ඉස්තරාලිය රාජ්‍යයේ සීමා මේ මානසික සංකීර්ණ සීමා මස් පිරෙව්වා සෑහෙන්න නොපිරිච්ච කුස් මේ මක් වඩබඩකයි කරුණු නිදීජය පැකේජ් වෙත අවශ්‍යයි මම කවුරු විශ්වාස කාලෙක මේ සංකීර්ණ අපි අවසන් කරා කෝටි ගාණක ව්‍යාපෘතියක් අපිට මුදල් ප්‍රශ්න තිබෙනවා ඇතුළීම මේ වැඩ කටයුතු අවසන් කරන්න අපි අගය කරගමු මේ ඇලිගේෂන් එකෙන් 15ක් වෙනසුළු මුදලක් පමණයි ඔබතුමාට ප්‍රකාශ කරන්න කැමතියි මගේ කතාව ඉතාමත් රුඩින් මම කරන්නේ අපි මතක් කරන්න අවශ්‍යයි ආසියාතික හිටපු ශ්‍රේෂ්ඨ නායකයෙක් අමතු ගෞරව සඳහන් කරන සියලු දෙනාට මේ ස්තුතියි. පහළට උඩට අරගෙන තිය පාරවල් දිගේ උසාවි කන්දේ තනින් තන උසාවි වලට දියුණු බොහෝ කාලයකට පටන් එම තත්ත්වයන් තේරුම් ගන්න මීට වසර 4ක අභ්‍යන්තර මහා අධිකරණය මහා අධිකරණ දෙකක් දිසා අධිකරණ දෙකක් මහේස්ත්‍රාත් අධිකාරියේ නායකත්වයේ යටතේ ක්‍රියාත්මක වර්තමාන රජයේ ආර්ථික සැලැස්මේ එකම අභිප්‍රාය වන්නේ අද මෙලෙස ජනතා රෝන්පුර ජනතාවනි සැලවීම මේ මාව හඳුන්වන අවස්ථාවේ කිව්වා මම විශේෂයෙන්ම අගමැති හැටියට කැබිනට් මණ්ඩලයේදී මේ අනුමත කරා කියලා. මම ඇත්ත කියන්න ඕනේ. මෙතුමිය දැම්මේ මාලිගාවක් නෙමෙයි මේ උසාවි සංකීර්ණයක්. අද මං එනකොට දකින්නේ මාලිගාවක්. ඉතින් මම හිතන්නේ කරුණු අහලා මේක කැබිනට් මණ්ඩලයට ඉදිරිපත් කරලා තියෙන්නේ. කොහොම හරි එතුමිය විශාල උනන්දුවක් අරගත්තා මේ උසාවි සංකීර්ණය ඇතිකරන්නට මුදල් ලබා ගන්න. අමාරු කාලෙක හරි කොහොම හරි ලබා ගත්තා. ඒ වගේම ගිය සැරේ මට මතකයි මට කරදර කරා සබරගම් විශ්වවිද්‍යාලයේ වෛද්‍ය පීඨය මෙහාට ගේන්න කියලා. කොහොම හරි අද මේ හේතුව නිසා රත්නපුරේට මාලිගාවක් ලැබිලා තියෙනවා. විශේෂයෙන්ම සමන් දෙවියන්ට පිහිට වෙන්න කළු කෝට්කාරයන්ට හොඳ නිල නිවසක් ලැබිලා තියෙනවා රත්නපුරේ. රත්නපුරේ අද එන ගමන් මට මතක් වුණේ 77 මේ පාර තිබුණේ නැහැ. පස්සේ නන්දමැතිව ඇමතුමා තමයි ඒ වගේම රක්වාන කුරුරත්න මන්තුමා තමයි මේ පාර හදලා අපිට මේ දියුණුව ඇති කරන්නට අවස්ථාව ලැබුණේ. අද විශේෂයෙන්ම මේ ගොඩනැගිල්ල දිහා බැලුවාම මට එකක් කියන්න පුළුවන්. නීතියේ
ආධිපත්‍ය සරිලන විදිහට ගොඩනැගිල්ලක් මෙතන තියෙන්නේ. අපේ අධිකරණ ඇමතුමා සඳහන් කරපු හැටියට අපි නීතිය ආධිපත්‍ය තහවුරු කරන්නට තියෙනවා. මේ රටේ ව්‍යවස්ථාවේ ජනතා පරමාධිපත්‍යයයි නීතියේ ආධිපත්‍යයයි අත්වැල් බැඳගෙන එකට යන්නේ. එයින් පිට යන්න බෑ. එහෙනම් ඒවා ක්‍රියාත්මක කරද්දී ඒකට අදාළ සහයෝගය දෙන්න තිබෙනවා. ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී ක්‍රමයක්. අපේ අග්‍රවිංශකරුතුමා කිව්ව හැටියට අපිට අවුරුදු 200කට වඩා පැරණි අධිකරණ ක්‍රමයක් තියෙන්නේ. ඒ බ්‍රිතාන්‍යයේ මං හිතන්නේ අපි ගියොත් ඕලන්ද කාලෙට ඒකෙත් තිබුණා ඒ වගේම පැරණි ක්‍රමවේදයක්. එහෙනම් බලනවා නම් ආසියාවේ පැරණිම නීති පද්ධතියක් තියෙන්නේ ලංකාවේ. ඒකෙන් තමයි අද අපි මෙතෙන්ට එන්නේ. ඒ නීති පද්ධතියත් ඒ වගේම ඒකේ ක්‍රියා කරන සියලු දෙනාම යුතුයකමක් තියෙනවා මේ වැඩ කටයුත්ත ආරක්ෂා කරන්න. මේ අවස්ථාවේදී විශේෂයෙන්ම මේ ගොඩනැගිල්ල නිසා මේ ඉන්න සියලු දෙනාටම විශාල පහසුකමක් ලැබෙනවා. එක ස්ථානයේ උසාවි සියල්ලම තියෙනවා. ඒ වගේම අනික් පහසුකම් ලැබෙනවා. මේ එක්කම අපිට තව කාරණයක් තියෙනවා. අපේ අධිකරණ ඇමතුමත් ඒ වගේම අග්‍රවිංශකාරතුමත් සඳහන් කරපු එක අපේ අද තියෙන නීතියේ ප්‍රමාදය. ඒක විශාල ප්‍රශ්නයක්. අපි ඒක විසඳන්න ඕන. රටක් ක්‍රියාත්මක වෙනවා නම් අපි එහෙනම් නීතියේ ප්‍රමාදයක් තියෙන්න බෑ. ඒ සාමාන්‍ය ජනතාවට විතරක් නෙමෙයි විශේෂයෙන්ම අපිට එන ආයෝජකයන්ට අහන ප්‍රශ්නය. මේ ගැන මම දීර්ඝ වශයෙන් කතා කරන්නේ. අපි නීතිඥ සංගමේ නුවරඑළියේ පැවැත් වූ සම්මේලනයේදී ඒ කතිකයන් විශේෂයෙන්ම මේකේ අඩුපාඩුකම් ගැන විසඳුම් ගැන යෝජනා ගණනාවක් ඉදිරිපත් කරා. ඉතින් අපි තීරණය කළා තියෙන්නේ විශේෂයෙන්ම අග්‍රවිංශකාරතුමා එක්ක සාකච්ඡා කරගෙන ආණ්ඩුව වෙනුවෙන් ඒ ඇමතිවරුත් ඒ වගේම අග්‍රවිංශකාරතුමා ඇතුළු අභියාචනාධිකරණයේ සභාපති ඇතුළු ඒ වුවමනා විංශකාරතුමන්ලත් ඒ වගේම මහා අධිකරණයේ දිසාධිකරණ මහේස්ත්‍රා උසාවි නියෝජනය කිරීමත් ඊට අමතරව පාර්ලිමේන්තුවේ ආණ්ඩු පක්ෂයේ විපක්ෂයෙන් නියෝජනය කරන මන්ත්‍රී කණ්ඩායමකත් නීතිපති දෙපාර්තමේන්තුවේ නියෝජ්‍ය පිරිසකුත් ඒ වගේම අපේ නීතිඥ සංගමේ කණ්ඩායමක් සමගත් නියෝජිතයන් සමග එකට එකතු වෙලා මේ ප්‍රශ්නේ සාකච්ඡා කරා. එක කණ්ඩායමක් අනික් කණ්ඩායම දිහා බලලා දොස් කියලා මේක විසඳෙන්න බෑ. මේක කාලෙක ඉඳන් ආව එකක්. අනික් එක තියෙනවා ඒක පාර්ලිමේන්තුවෙන් කරන්න මම හිතන්නේ ඇමතුමා බාර අරගෙන තියෙනවා අපේ නීති ප්‍රතිසංස්කරණය කරන සමහර නීති මම හිතන්නේ උසාවිය වාගේම ශ්‍රේෂ්ඨාධිකරණයේ වාගේම පරණයි. මම හිතන්නේ මට කිව්වේ මේ පොලිස් ආඥා පනත දැන් අවුරුදු 175ක් ඇති. කිසිම වෙනසක් වෙලා නැහැ. තාම තියෙනවා Tamanට පුළුවන් ඕනනම් විශේෂයෙන්ම Tamanගේ මුදලින් වත්තක් ආරම්භ කරන්න පොලිස් කඳවුරක් දාන්න. අපි ගෙවලා ඒක කරගන්න පුළුවන්. අන්න එහෙමයි ඒ කාලේ තුනේ. කොහොමත් මේ වැඩ කටයුතු ගැන අපේ විශේෂයෙන්ම අධිකරණ ඇමතුමා විශාල උනන්දුවක් අරගෙන දැන් ඉස්සර නීතියක් එන්නේ මාස 6කට සැරයක් දැන් නිකන් අර කර්මාන්ත ශාලාවක් වගේ හැමදාම නීති පිට වෙනවා. මම හිතන්නේ මේ අවුරුද්ද අවසාන වගේ වෙනකොට පාර්ලිමේන්තුවට එන අවුරුද්දෙත් සති දෙකක් නෙමෙයි සති 3ක්වත් රැස් වෙන්න වෙයි එන්න තියෙන නීති සම්මත කරන්න. එක ප්‍රශ්නයක් තියෙන්නේ ශ්‍රේෂ්ඨාධිකරණත් පිළිහිද කියලා මේ නීති ගැටුම්පත් එක්ක වෙන එකක් නැතුව. ඉතින් මේ අපි සාකච්ඡා කරලා බලන්න. මම විශේෂයෙන් මෙතෙන්ට පැමිණියද්දී මේක ආරම්භ කරේ අපේ ගරුතර පූජක පක්ෂයට සංඝයා වහන්සේලාටත් ඉස්ලාම් හින්දු කතෝලික පියතුමන්ලට ඔක්කොම ආගමික චාරිත්‍ර අනුව ආගමික චාරිත්‍රයෙන් පසුව ඒ ක්‍රමවේදයේ හැටියටම ඇමතුමා ගිහින් ඒ වගේම පූජා පැවැත් මේ පළතුරු තෑගි කළා. ඉතින් විශේෂයෙන්ම මේ දාන කටයුත්තත් ආගමික කටයුත්තත් වෙන්නේ අපේ රටේ ආගම පිළිබඳ තියෙන ලැබියාව පමණක් නෙමෙයි අපේ ව්‍යවස්ථාවෙන් ආගම් භක්තිය ආරක්ෂා කරන නිසා මූලික අයිතිවාසිකමක් හැටියට. The whole concept of the right of worship is now being challenged, and I think on Thursday the Human Rights Council have to give a decision on it. Towards the end of the last month, a person called Solomon Momita asked for permission to go in front of the Turkish embassy in Sweden to burn a Quran. The police refused permission.
the Supreme Administrative Court gave permission claiming it's a right of expression. They applied, police acted on the basis, it on the right of worship. The Supreme Administrative Court said it is the right of expression. After the burning took place, there was a big outcry. Sweden got pressure from all the countries. We all had to deploy it, we all denounced it. Even Israel came out and said, you can't do this. This is a book concerning the God of Abraham and you can't be involved in it. So, but what did Sweden do? Sweden, of course, said the burning of a holy text is an offensive and disrespectful act and a clear provocation. But then they said constitutionally protected right of freedom and speech, assembly, expression has to be safeguarded. Now, on one hand, we are saying it's the freedom of worship that has been violated, and they say no, this is the freedom of expression, it should be safeguarded. As reactions came from government, some of the Western governments said this is freedom of expression. It comes under while they deplored that, they brought it under freedom of expression. So as a result, Pakistan has now gone before the Human Rights to Geneva for the Human Rights Council and moved a motion that this is a violation of the international human rights law. That is being taken up on the 13th, the Thursday, in Geneva. Now, this is the question that is rising. We all treat this as a violation of the freedom of worship. But there is an attempt to bring this under freedom of expression. You can't bring everything under the freedom of expression. There has to be a limitation. But this seems to have been the Western line because some of the international NGOs are saying if this resolution is passed, it will be a setback to the West. This is not a question of West or East or North or South. It's a question of the right of worship, which we've had. It's not a question of burning the Quran. I, for one, am not an adherent of Prophet Muhammad, but I think there are a lot of valuable items in the Quran, which all of us can make use of. Similarly, in the Bhagavad Gita, in the Rig Vedas, in the Bible, we all find. Similarly, there are non-Buddhists who find things, useful passages in our own texts like the Dhammapada or the Tripitaka. So all of us regard this as an attack on religion. But for some of the Western countries, it's one of expression because they are trying to expand the concept of expression to cover disorder. And as a result, they feel that the values, the Western value system has to be imposed. We are all for democracy. And I, for one, am not going to fight. I'm only speaking on this issue. I'm not speaking on another issue about Sri Lanka because I have accepted the fact that we have not fulfilled all our obligations according to the agreement signed between former President Mahinda Rajapaksa and the former UN Secretary General Ban Ki-moon, and that we will fulfill it. So we have decided whatever be our views, let's go ahead and fulfill our obligations. Now what we are asking the human rights in Geneva is, why are you silent? Why hasn't the Commissioner made a statement? Why are you going to wait for a vote? Now this is an important issue for all of us. Now, what is the value system we are going to follow? Our judicial power and our sovereignty comes from the people. But as a member of the UN, we have to follow the Declaration of Human Rights. But then, what is the value system we follow? We have so far followed whatever has been said by the Human Rights Council in Geneva. But now a question comes, it all depends on what position will they take. Your freedom of worship cannot be challenged. You can't give it another interpretation and cover the freedom of worship by the freedom of expression. The Human Rights Declaration was a result of President Roosevelt's 4 freedoms. And in the first freedom was freedom of speech and expression. The second freedom, as he said, freedom of every person to worship God in his own way. Then he accepted the fact that people must be able to worship whichever way he said worship God. When it came to the declaration, it became religion and belief. So it's very, very clear if you look at what President Roosevelt has said, that this is a violation
of the freedom of worship. If you're going to say that this, if you're going to excuse this act on the basis of freedom of expression, then basically you have to rewrite history about Adolf Hitler, who burnt all the books and many of the Jewish cathedrals, and make him a Nobel Prize winner. So one of the two. So now we have come to this stage. Now what are we going to do? Let's look at what is going to take place on Thursday. If the Human Rights Council gives in to pressure and says this is a freedom of expression, then there will be a total break between most of us in the South and the Western value systems. On the other hand, if they say this is a violation of freedom of worship, then they must define the limits of freedom of expression. It's a question of freedom of expression and public calm. What is it that you have to follow? So this is the issue that is coming up there. But I have asked the government, I have asked the foreign minister that we should also take it up in the Commonwealth. Let's take it up in the Commonwealth. And then the Justice Minister and others can go and argue the case. I said to first speak to the Secretary General of Commonwealth. And I think Commonwealth then must take a leading role in human rights. You can't leave it to one section of the people where it gets politicized. It has to be the right of all the people. So this is a big test. Are the Human Rights Council going to accept the freedom of worship and put limitations on the freedom of expression? Are they not going to do it? Nevertheless, this is the beginning, I think, of us trying to get our own values, the values of the global South, into the Human Rights Council where it has to be respected. This was a very important issue, and since I've instructed the Foreign Ministry to go ahead and first to oppose it in Geneva, any attempt by the West to change it, to support the Pakistani resolution, and we as a country to take the first step with the Commonwealth, because as a country we all know the Buddha said, treat every religious leader with respect. And that's all that we are asking for. So let's come to the forefront on this issue within the Commonwealth. And I thought, being among the Kalukot Karyas, I'll first tell them what we are going to do. So thank you very much.